Tere, mina olen Ingrid Maadvere, Tiigrihüppe Sihtasutuse haridustehnoloog ja käesolevas esitluses tuleb juttu siis fotograafiat puudutavast riistvarast. Ja ma räägin tegelikult siis põhiliselt sellistest digiseebikatest ja lihtsamatest vahenditest. Kõigepealt nüüd tänapäeval, kui küsida, et millega on võimalik pildistada, siis maailm on pidevalt arenemas ja uusi võimalusi tuleb kogu aeg juurde. No ma arvan, et päris paljudel on telefon, millega on võimalik pilti teha ja veebikaamera on paljudes arvutites kasutusel. Ja lisaks sellele loomulikult on siis olemas ka erinevaid spetsiaalselt pildistamiseks mõeldud fotoaparaate. On olemas selliseid uhked peegelkaameraid suurte objektiividega ja selliseid väikeseid mõnusaid aina odavamaks minevaid digiseebikaid, nii nagu neid kutsutakse. Ja kuna käesoleval kursusel eelkõige just me keskendumegi sellistele lihtsatele pildistamisvahenditele, no näiteks nagu digiseebikas või mobiiltelefon, siis nendest kõige rohkem juttu tulebki. Kui nüüd on soov teil valida endale fotoaparaati, siis enne poodi minekut võib-olla tasuks natukene eeltööd teha. Ja enda käest eelkõige küsida, et mida te siis pildistada üldse tahate. Kas te tahate siis pildistada mingisuguseid sündmusi näiteks või tahate te hakata tegema väga hea kvaliteediga loodusfotosid. Siis tasuks küsida enda käest, et kui palju te tahate selle fotoaparaadist välja käia. Mis on see hind, mida te olete valmis maksma? Väga palju räägitakse fotoaparaatide puhul megapikslitest, et võt mitu megapikslit nüüd minu fotoaparaat on see siis 5 või 10 või. Aga siin ka tegelikult, kui ma nüüd teen lihtsalt tavalisi fotosid, mida ma avaldan veebis või mille ma lasen siis tavalisele sellisele väikesele suurusele välja printida kusagil ateljees, siis tegelikult ma neid megapikslit taga ajama ei peagi. Et täiesti 5 megapikslit täiesti korralikud fotod sünnivad. Siis tasub vaadata veel, kas fotoaparaadil on olemas optiline zoom. Ja seal on tavaliselt siis kas kolmekordne optiline zoom. See on siis võimalik nagu objektile lähemale minna. Ja tihti fotoaparaatide tootjad reklaamivad ka ennast digitaalse zoomiga, et voot meie fotokal on seal 10-kordne digitaalne zoom. Aga seda digitaalset zoomi ei maksa tähele panna, sest fototöötlusprogrammidega on võimalik seda pärast teha ja see digitaalne zoom ikkagi toimib fotokvaliteedi arvel. Siis sellised natukene nähtamatud asjad, nagu lisavarustus. Algselt võib meile tunduda, et oi, et fotoaparaat on nii soodsa hinnaga. Aga siis tasub kohe uurida, milline on selle fotoaparaadi aku, kui palju see maksab, kas see on hinna sees. Siis näiteks kaamerakott, mida väga tihti ei ole, et kui palju see maksab. Siis mälukaart, tavaliselt on see fotoaparaatidel nii väike, et on vaja kohe lisaosta, siis tasub kohe uurida, kui palju maksab mälukaart. Siis küsimus statiivist. Kui mul on vaja selliseid viletsas valguses ja väga täpseid fotosid teha, siis on statiiv vajalik. Siis välgu küsimus, kas see on mul vajalik. Ja tasuks võib-olla ka lugeda natukene arvustusi selle valitud fotoaparaadi kohta, et mida inimesed arvavad. Ja muidugi ei ole ka vähe oluline ostukoha valimine. Ja ma võib-olla siin näitan teile ühte sellist portaali või lehekülge, nagu seda on siis hinnavaatlus.ee. Ja kuidas ma näiteks siis saaksin siin valida endale fotoaparaati? No nii, siin on terve hulk asju, mida ma nüüd võiksin osta, aga mina otsin endale üles siis fototehnika ja kaamerad. Nii, ja nüüd ma saan siis hakata tegema valikuid. No, kujutame ette, et ma olen suur Canoni ja Olympose fänn, et mulle on ikka öeldud, et need fotoaparaadid on kõige paremad siin. ma toon lihtsalt praegu näite. Ma tahaksin välja käia kuni 5000 krooni, kindlasti ma ei taha peegelkaamerat ja neid pikslete arvu ma jaksin praegu sisse panemagi, vaatame mis tuleb. Ja siis ma klõpsan otsi ja mulle kuvatakse siis oi kui palju kaameraid. Ma saan nüüd siin jälgida ja neid veel selekteerida kas hinna järgi või nii edasi, aga no vaatame nüüd ka mõnda, et noh näiteks kui mul tahaksin siis rohkem teada sellest, noh näiteks sellest sinisest kaamerast, siis klõpsan selle peale
ja mida ma siis teada saan? Esiteks ma saan teada, millistes poodides teda müüakse ja millise hinnaga teda müüakse. Siis on siin natukene ka siis infot nende pikslite kohta, et ohoh, 10 megapikslit täitsa peaks piisama. Vaatame zoomi kohta, optiline zoom, 3-kordne, no see on selline standardne, salvestab JPG sinist värvi, kui see on näiteks minu jaoks oluline. Ja ma saan ka siin tegelikult võrrelda, et panen mitu kaamerat kõrvuti. Siin selle kaamera kohta kommentaare ei ole lisatud. Enamasti ikkagi, kui enam-vähem kaamera on okei, ega siis ei kirjutata ka, kui mingid jamad siis kirjutatakse. Kui ma tahan ikkagi täpsemalt otsida, ma võin nüüd kopeerida täpselt siit selle kaamera ja lüüa ta otsingusse ja vaadata, kas ma leian mingisugust infot veel selle kohta. Et kus poodides müüakse või äkki on mõni ajakiri teinud sellise ülevaate siis sellest kaamerast. Aga see hinnavaatluse lehekülg on päris kasulik ja hea. No nii. No, siin mõned pildid veel mälukaartidest, et nagu juttu oli, siis mälukaart on fotoaparaadi juures päris oluline ja seda siis tasuks vaadata, et kui palju ta maksab, kui palju ta mahutab ja see enamasti tuleb juurde osta. Teine asi on akud, et osadele inimestele meeldib, kui fotoaparaadis saab kasutada sellised patareisid, et kui mul reisi peal aku tühjaks saab, siis ma lähen suvalisse putkasse, ostan endal kohe patareid asemele või on mul siis sellised laetavad akud veel. Aga päris paljudel fotoaparaatidel on ka siis oma selline aku ja siis ka akulaadija. Nii et siin ma pean ka vaatama, et kumb variant mulle tundub mugava. Statiivid. No on olemas selliseid ime väikeseid ja mõnusaid statiive, et ma saan kuugi laua peale selle fotoaparaadi toetada või pingi peale või siis ka sellised suuremad ja võimsamad, mis võimaldavad siis juhtida kohe siit eraldi sellisest puldist pildistamist. Aga ma soovin teile õigeid valikuid ja ma usun, et sellest tohutust fotoaparaadide hulgast te leiate kindlasti endale sobiva.